Вӗсем каникул вӑхӑтӗнче те ӑсталӑха туптама чарӑнмаҫҫӗ. «Жемчужина Чувашии» санаторире ҫак эрнере ҫуллахи ташӑ лагерӗ ӗҫлет. Унта 12 ҫултан пуҫласа 17 ҫулчченхи пултаруллӑ ачасем пухӑннӑ. Вӗсем валли кашни кун тӑватшар ӑсталӑх урокӗ иртет. Вӗсенчен пӗринче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Раз, раз. Вот, можно просто вниз. Зала пухӑннисенчен ытларахӑшӗ кунта вара 160 ача илемлӗ хусканусем тума тахҫанах хӑнӑхса ҫитнӗ. Вӗсем ташӑ кружокне пӗр ҫул кӑна мар ҫӳреҫҫӗ. Апла пулин те ҫакӑн евӗр ӑсталӑх урокӗсем ҫав тери усӑллӑ. Кунта ачасем ҫӗнӗлӗхсемпе паллашаҫҫӗ, хӑйсен стильне суйласа илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ятарлӑ смена нумай ачана илӗртет. Пӗрремӗш лагерӗ 5 ҫул каялла уҫӑлнӑ. Унта ҫулсерен хамӑр республикӑран кӑна мар, ытти регионтан та вӗренекенсем пухӑнаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта Коми, Чулхула, Тутарстан, Самар, Пенза тӑрӑхӗсенчи ташӑҫсем пулса курнӑ. Смена 10 куна тӑсӑлать. Кашни кун ачасен 4 урок. Кирилл Захаров хип-хоп енӗпе палӑрнӑ. Ӑна Раҫҫейре ташӑпа кӑсӑкланакансем питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӑл малтанласа темиҫе хускану кӑтартрӗ. Кӗлеткене мӗнлерех итлеттермеллине вӗрентрӗ. Ачасем ҫӗннине хӑвӑрт ӑша хыврӗҫ. Просто когда я делаю колени. Паянхи мастер-класс питӗ килӗш. Эп ҫӗнӗ хусканусем тума вӗрентӗп. Кирилл Захаров питӗ лайӑх ташӑҫӑ. Мана мастер-классом килӗшеҫҫӗ, питӗ нумай усӑ параҫҫӗ. Тепӗр паллӑ ташӑҫӑ Стемон Туэлла. Африкӑран килнӗскер проекта пӗрремӗш хут хутшӑнать. Ӑсталӑх урокӗнче вӑл хура континентри халӑхсен культурипе те паллаштарать. Хӑй те пирӗн ҫӗршывра пурӑнакансен чунне тарӑнрах пӗлес тӗллевлӗ. Раҫҫейре вӑл 7 ҫул пурӑнать. Чылай регионта пулса курнӑ. Ташлама кирек кам та пултарать, тет Стемон. Хӑй вара ташламасӑр пӗр кун та ирттермест. Лагерь икӗ сменӑпа ӗҫлет. Ҫак вӑхӑтра кунта 300 ача каннипе пӗрлех ӑсталӑхне ӳстернӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Святослав Петров.